بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم بإذن الله نشوفوا la conduite à tenir devant une crise d'asthme modérée ou crise d'asthme sévère. هكذا نديرو la conduite à tenir devant une crise d'asthme modérée et sévère. واش نديرو؟ نبداو une prière de fer، نبعثو les infirmiers la salle de soins يديرولو une séance de nébulisation، نديرو 1 cc salbutamol plus 3 cc sérum salé isotonique plus 40 mg Solumédrol en IVD ou sans sa nébulisation نمدو Solumédrol، نمدو 200 mg HHC en IVD. هذه pendant 15 minutes حتى 20 minutes، ونعاودو نشوفو ال malade. اذا كاين amélioration نعطولو traitement de sortie تاعو اللي يبيروه، اذا ما كاش amélioration نديرو deuxième séance. Si pas amélioration بعد 20 minutes واش نديرو؟ نزيدو نعطولو une séance، ما deuxième séance، une séance de nébulisation، نديرو فيها 1 cc salbutamol plus 3 cc sérum salé isotonique بلا les corticoïdes. Corticoïdes نمدوهم مرة واحدة، خاطرش باش نحبو نرونوفليو après 6 heures ولا 8 heures باه نقدرو نزيدو نمدو les corticoïdes. سما نبداو نعاودو غير في les séances تاع nébulisation. Après 20 minutes نشوفو، et si amélioration نعطو traitement sortie ونليبيريو ال malade تاعنا، اذا ما كانش نمدو troisième séance تاع nébulisation، séance de nébulisation ثاني 1 cc salbutamol plus 3 cc sérum salé isotonique. Amélioration، traitement de sortie يروح. Si pas amélioration، اذا كنا في point de garde، c'est dans un EPSP، après 3 séances ما كانش amélioration ولا aggravation تاع la crise، نبعثوه vers l'EPH. في l'EPH واش نديرو؟ كي تكون في l'EPH يجيك، اذا جاوك les crises هاك دير les trois séances تاعك. اذا جا déjà دير les trois séances، واش تقدر دير؟ تولي تقدر دير chaque une heure، كل ساعه تقدر دير une séance de nébulisation. وشنو تقدر تزيد؟ لو فات راك في l'EPH دير له une séance، prière de fer، une séance de nébulisation، 1 cc salbutamol plus 3 cc sérum salé isotonique plus مع السالبيتامول تقدر تزيد l'Atrovent، هكذا تمد 0,5 milligramme تاع l'Atrovent مع 3 cc مع cc. شنو l'Atrovent؟ تمدو مرة واحدة en nébulisation، وبعد ساعات تشوف l'amélioration. اذا c'est amélioré اللهم بارك، c'est pas amélioré تزيد بعد ساعات تمد une séance de nébulisation، 1 cc salbutamol plus 3 cc sérum salé isotonique. هنا تزيد تقدر تمد sulfate de magnésium، sulfate de magnésium 1 gramme ولا 2 grammes، demi-ampoule، l'ampoule تاع sulfate magnésium. هذه واش تندير في ال sérum glucosé، قال باري ديلويها، تحب 10 cc تحب 100 cc، حنا نديروها قال في 10 cc، في 100 cc sérum. Glucosé à J5. هذه تسيي تعقبها له في 15 minutes، faire passer en 15 minutes sulfate de magnésium. اذا ما كانش amélioration، لازم t'hospitaliser ال malade في ال service تاع pneumophtisio ولا في ال service تاع ال médecine. وشنو هنايا؟ demander l'avis تاع ال pneumophtésiologue خير، وتلونسي لو فات راك في le PH، تلونسي ال bilan، دير bilan pré-op تاعك، la FNS ولا تشوف بالك كاش ما كاين surinfection ولا، و demander un téléthorax هكذا، demander un BPO، bilan pré-op فيه la FNS، VS، CRP، باش تشوف واش ما كاين une infection quelque part، surtout pulmonaire، ولا une pneumopathie، ولا la FNS، VS، glycémie، l'urée، créa، l'ionogramme sanguin. L'ionogramme هذا bilan standard، ديرو l'ionogramme sanguin وتزيد demander un téléthorax باش تشوف si كاش ما كاين pneumonie ولا باه تبدا les antibiotiques تاوعك. Un téléthorax de face هكذا. اذا l'état تاع ال malade s'aggrave ولا crise راحت، راح لك حتى ال crise sévère، ولا بدا يدير لك des pauses respiratoires، ولا عندك deux choix: soit اذا كان عندك réanimateur في ال PH، demander l'avis تاع ال réanimateur. اذا ما عندكش réanimateur، واش دير؟ ديرلو سالبيتامول اذا كان كاين disponible، salbutamol en IV هكذا. ديرلو salbutamol en IV، تزيدلو sulfate de magnésium. Sulfate de magnésium ثاني تبعثها، ديرها له faire passer en 15 minutes كيما درنا قبيل، وتبعثو t'évacuer vers un service تاع pneumophtisio ولا t'évacuer vers un service de réa كي يديرلك une crise sévère هكذا. Soit يدير لك، يولي يدير لك les pauses respiratoires، soit يولي ال malade agité بزاف avec les sueurs، سما يعني تحس بلي ماهيش تاعك، سما لازم تبعث vers un service spécialisé، soit pneumophtisio، soit تبعثو la réa، service de réanimation. Normalement هذه هي في la conduite à tenir في crise d'asthme. هذا واش كاين كاع. كاين السالبيتامول، يعني les armes thérapeutiques اللي عندك: عندك salbutamol nébulisation، عندك les corticoïdes، عندك sulfate de magnésium. هذا مهم. وشنو كي تشدو hospitalisé عندك، تقدر دير schéma تاعك. قال مثال crise modérée ولا sévère، بلا هذوك les pauses respiratoires، ولا كيفاش نقولوا، كي دير l'auscultation تلقى ما كاينش كاع يتيك silence auscultatoire، هذا c'est un signe de gravité. قال par exemple l'orthopnée، ما يقدرش يتكا كاع يتيك، هذا c'est un signe de gravité l'orthopnée. هذا demander l'avis تاع pneumophtisio ولا la réa، تبعثو ما تشدوش عندك. اذا كانت crise modérée ولقيت بلي عنده pneumopathie à côté ولا دير لك، تقدر تشدو عندك hospitalisé. واش دير؟ دير les séances في ال fiche تاع la conduite à tenir، دير une séance de nébulisation chaque تاع 1 cc salbutamol plus 3 cc sérum salé isotonique، قال chaque 8 heures ولا chaque 6 heures خير، chaque 6 heures. عندك les corticoïdes، قال 40 milligrammes Solumédrol ولا 200 milligrammes HHC، تمدها chaque 8 heures. اذا السيد عنده une fièvre، تمد Perfalgan ثاني، un flacon de Perfalgan chaque 8 heures. Les antibiotiques، اذا لقيت بلي عندك pneumopathie ولا، تبدا soit تحب تمد l'amoxicilline injectable à base 2 grammes par jour، l'amoxicilline 1 gramme chaque 8 heures ولا chaque deux chaque هي chaque 8 heures خير من le fait hospitalisé، تمد حتى 3 grammes chaque 8 heures. تحب تمد l'Augmentin ثاني injectable، اذا كان عندك في ال service تمد l'Augmentin injectable 1 gramme ثاني chaque 2 heures، 1 gramme chaque 2 heures، ولا تمد Claforan injectable ثاني chaque 2 heures، يعني deux fois par jour. زيد هذا كي تشدو hospitalisé عندك. Sinon اذا دار crise sévère ولا شفت بلي l'état تاعو dégradé، تبعثو service تاع pneumophtisio ولا تبعثو la réa احسن. Normalement هذا واش كاين في ال conduite à tenir تاع ال crise d'asthme. Normalement هذا واش قلنا: les séances تاع nébulisation chaque 20 minutes الساعة الأولى، مع les corticoïdes، soit soit HHC. من بعد ديك تروح تولي chaque une heure، بعد ثلاثة في الساعة تولي كل ساعة تقدر دير une séance de nébulisation. اذا signe de gravité هانا قلنا واش دير. اذا قدرت انت كنت في le pH تكمل، نديرو salbutamol، séance تاع سالبيتامول مع sulfate de magnésium، ديرو في sérum glucosé pendant 15 minutes. تقدر ديرها له l'état تاعو il est sévère، ديرها له en IV، ديرو salbutamol en IV مع sulfate de magnésium و t'évacuer ال malade تاعك vers un service de réanimation ولا service de pneumophtisio وين كاين spécialiste باه يكمل la conduite à tenir. هكذا normalement هذه شويه crise d'asthme. وبالتوفيق ان شاء الله، وما تنساوش ال j'aime وال partage برك، وربي يوفق الجميع ان شاء الله.